Кызылдың аэропортунда күрүне кызыгаарын эрттирер пунктунуң техниктиг чүүмнээшкини чоруттунуп турар. Агаар аргыжылгазының эрттирилге пунктузу кызыгаар болгаш каайлы хыналдазын бедик деңнелге чорудар арганы берип турар чаа шагның дериг-херекселдери-биле дериттинер. Тываның Баштыңы Владислав Ховалыгның федералдыг сайыттар-биле чоруткан хөй санныг ужуражылгаларының түңнелинде объектиниң кол тудуг болгаш техниктиг хандырылга ажылдары эрткен чылын эгелей берген. Кызылдың аэропортузунда агаар аргыжылгазының эрттирилге пунктузунуң реконструкциязын чугула айтырыг кылдыр хүлээп көрүп турар бис. Москваже ажыл-херекчи сургакчылаашкын бүрүзүнде ук угланыышкында ажылдап турар яамылар, ведомстволарже албан барып чедип турган мен. Ук ажылымда үре-түңнелдер бар болуп турары өөрүнчүг. Аэропорттуң септелгези график ёзугаар чоруп турар. Тускай дериг-херекселдерни эптеп тургузар ажылдарның түңнел чадазы август-сентябрь айларда планнаттынган. Республиканың агаар аргыжылгазының кол албан черин чаартыр ажылдарда 50 ажыг кижи хаара туттунган. Бо хүннерде оран-саваның дашын шилдээри дээш өске-даа ажылдар чоруп турар. Септелге ажылдарын аргыжылга хандырар хүлээлгелерин күүсетпишаан турар объектиде чоруп турар-даа болза, хүнден хүнче пассажирлер саны көвүдеп турарын специалисттер медеглеп турарлар. В этом году. Бо чылын эрткен чылга көөрде, пассажирлер саны көвүдеп турар-дыр. Тускай техника эптеп тургузар дээш, аэропорттуң дашын шилдеп турары бо. Ынчалдыр пассажирлер хүлээп алыр девискээри бичии улгады бээр ужурлуг. Тывадан ужуп чоруп турар пассажирлерниң манаар өрээлдери база делгем апаар. Приёма самолёта вылетов. Тудуг септелге-биле чергелештир аэропортка чурттар аразынга аргыжылга чорудар чөпшээрел алыр талазы-биле ажылдар база чоруттунуп турарын демдеглеп каалы. Өске күрүнелер-биле аргыжылганы ажыдыптарга, Тываның садыг-саарылга харылзааларының күштелиринге, экономиктиг хөгжүлдениң шапкынчыырынга салдары улуг болур ужурлуг. При разработке технико-экономического обоснования. Бо эрттирилге пунктузун ажыдары-биле техниктиг, экономиктиг барымдаалар ажылдап кылып тура, бир дугаар ээлчегде Азия чурттарынче, чижээ, Моолче, Кыдатче угланыышкынны чугулага алган турган бис. Баш бурунгаар Россияже болгаш кожа чыдар күрүнелерниң авиакомпаниялары-биле дугуржулгаларны чорудуп, оларның чөпшээрелин алган бис. Как от российских авиакомпаний. Тываның эрттирилге пунктузунуң экономиктиг күчүзүн сонуургаан болгаш өске-даа харылзаалыг талалар-биле ужуражылгаларны Тываның Чазааның саналдааны-биле Кызылга каш-даа удаа организастап эрттирген. Найысылалдың аэропортунга ажыттынар эрттирилге пунктузу Кызылды Моолдуң төвү Улан-Баатар-биле тудуштуруптар боорда, Кыдатче ужар рейстерни ажыдып болур апаар. Чурттуң авиакомпаниялары-биле дугуржулга ажылдары чоруп турар. Бо хүнде ийи авиакомпанияның талазындан сонуургал бар. Оон аңгыда Моол авиакомпания база сонуургалын илереткен. КрасАвиада база бис-биле ажылдаарынга сонуургал бар. Чурттар аразынга аргыжылга ажыттынары бизнес ниитилелин сайзырадырынга база салдарын чедирер. Ооң-биле чергелештир туризмниң хөгжүлдезинге улуг идиг болур. Моолче дорт ужуп чоруй баар арга тургустунар. Орук-транспорт комплексиниң яамызының дыңнадып турары-биле алырга, сөөлгү 2 чылда Тываже кээп турар туристерниң саны үш катап көвүдээн. Чылда 20-30 муң туристер кээп турган болза, ам 100 муң кижи чедип турар апарган. Ук өзүлдениң бир чылдагааны — чаа угланыышкыннарның, маршруттарның ажыттынып келгени. Изменение вообще. Чаартылгалар черле көскү апарган-дыр. Арыг-силиг, чогуур үе-шаанда бүгү чүүлдер болуп турар. Пассажирлерге таарымчалыг байдалдар тургустунган. Шупту чүве бар, дыштанылга өрээли бар, олуттар четчир. Моол чедери бистиң күзеливис. Оптимальная для, я считаю, Новосибирск, Красноярск, чтобы дальше выбраться. Мы сами из Казахстана, хотели бы видеть прямые перелёты. Бис Казахстандан келген бис. Алматыдан Новосибирск азы Кызылче ужар дорт рейстер турган болза, дыка-ла эки ийик. Төрелдеривиске аалдап чедип келгенивис бо. Всё своевременно, никаких пока задержек не было. В гости к родственникам. Задержек нет, да. Озалдаашкыннар чок, эки-дир, чиик өртекке билеттерни база садып ап болур. Это очень выгодно даже. Агаар аргыжылгазының эрттирилге пунктузунуң септелгези «Күрүне кызыгаары» деп федералдыг тускай сорулгалыг программа-биле график ёзугаар чоруттунуп турар. Объектини декабрь айда ажыглалче киириптериниң бүгү барымдаалары бар. Наталья Маспык-оол, Айра Сат, Шолбан Монгуш, Чаян Доңгак, Азамат Очур, «Тыва 24».